Mae Mandy a finne yng Nghonwy erbyn hyn, ac ar ein ffordd i weld un o dau hynaf y dre. Cafodd ei adeiladu fel tŷ Neuadd yn y pymthegfed ganrif ym wreiddiol. Mae'r adeilad wedi bod yn gartref i dafarn, marchnad foch a siop lyfrau dros y canrifoedd, ac yna bu'n wag am sawl blwyddyn. Helo, siwr i chi Angharad. Diolch Diolch yn fawr. Diolch i'r drefn, cafodd y tŷ ei achub yn ddiweddar gan Angharad Jones. Mae hi wedi rhoi ei stamp unigryw ar yr adeilad pwysig yma. Pan dwi'n deud, do'n i ddim yn disgwyl gweld bath siap stiletto mewn tŷ o'r fath. Wi sicr heb weld unrhyw beth tebyg i o blaen. Mae e fel rhywbeth bizar, mae e fel rhywbeth allan o Salvador Dali, ynddo e? Yndi. Tymod, siwr gofod nhw fy mewn, na'r peth, efe? Siwr gofod nhw fy mewn i fan hyn, mae e mor fawr, dda fydda mynd lan star, bydda fe? Na, so mae'n sicr trwy ffenast a lot o bwffian a pantian. Mae bath stiletto yn sgrechian dim cyfaddawd, nag yw e? Dydy? A dwi'n edmygu hynna, de? A fi. Ia. A fi.